Hola amigos y amigas y familias y antecesores. En el día de hoy os voy a enseñar un track que estoy haciendo. Es de un género un poco peculiar. El género se llama Microwave. Y el género consiste en usar sonidos de microondas para hacer una canción. ¡Wow! Y bueno, yo he hecho este pequeño tema. Os voy a enseñar las partes que tiene. Bueno, esto es un feel de cuando abres el microondas y le das el botón y eso. Esto es un sonido de palomitas. Aquí también. Vale, esto es como... Ups, ayuda. Un efecto de... como un white noise en microondas. Esto es cuando está hecha las palomitas que hace pi. Y esto es el microondas cuando está funcionando. Con una melodía chingona. Y aquí esto es el sonido de muchas palomitas a la vez. Con un poco de reverb. Y ya está. Así que vamos a escuchar este magnífico track. Y eso, espero que les guste mi género microwave. Si ustedes quieren, me proponen nuevos géneros y yo los intento recrear. O si no les gustan los nuevos géneros, me piden tutoriales de géneros ya existentes. Porque hay mucha gente que no sabe hacer géneros tan sencillos como el Progressive House. Así que, allá vamos. Espero que les guste y adiós. Bueno, pues espero que les haya gustado mi track. Si os ha gustado, le dais manito hacia arriba. Y si no os ha gustado, le dais manito hacia arriba. Así que yo me despido y me voy. Soy Da, adiós.